Kardom ho. To. Ai, nek lo. Aso, a-flag te phone lo ke. To. Kurang lima ne Gitanjali Senarkit ho. Gitanjali. To, alohi pen ma, mate na pen ma. Angjirpi hang lang di. Lotus bha. Pu alangli mane Lotus Hansepi. To, kardom de ho. Alohi sarpo, alohi sarpi. To. O tangte pini cameraman achirapdun lam bangke amen. To. It's me, Karli Guru. Pu alangli mane Karli Guru. Amin da amek do, aphi da amek do, chosma. Kardom kadokave aphan sami, to pini le thota nelitum arong churi do si. Lasi churi along pen angdeng ahoi dokok, lasi pachini pu song deng dokok pusi, lasi pini thota pangcheng pon thulo po. Lasi non amen akul lapen adi pon thulo na. To kardom de de. To nangli ke nat arong pen neli ke bangke. Hanse Rong di. Ketong le ta pen ma mate, horhak pen ma mate, alohi pen. Ita cholong cholong ye phan. Pi horhak. Pula. Hore aran pusarang dei ho. O tangte lapu ke yo. Hanse Rong masi bang ho. Nihu horhak pen. Alangli men la bangke. Maising Hanse. To tangte adun thudam thulo na. To nangli ke. Ante. Sigan lo kadi. Oh, nangli men ante. Mantuni Arani Ejangpo. Mantuni Arani Ejangpo. To tangte lapu alangli men ke Mantuni Arani Ejangpo tho. Alangli ke Hanse Rong mate lake. Nihu horhak pasi bang lo. Nangli men, nangli ko lapen chethan ik tha rat tha. Ningmeng Ti. Ya? Ningmeng Ti. To tangte pu alangli men ke Ningmeng Ti tho. Kadokave sami nangri charda dun thui tha. To tangte. To tangte adun thudam thulo na. Kardom de de ha. Horhak pen ma mate alohi pen ma. Na rong mane ni. Rongse lo kadi. To tangte lapu ta alangli longri mesi bang tho. Amen akur lapen pachethan ik na. To nangli men nangli kur pu ro phan chethan tha. Humson Bey. To alangli men ke lapu Humson Bey tho. Alangli comment sami porhi boi. Terus nangri charda dun thui tha. Adun thudam thulo na. Kardom de ha de ha. Alohi pen ma mate horhak pen ma. Alohi pen di na rong pen ni. Rongse lo kadi. To tangte nangli men nangli kur chethan ik na. Bura phan jo. Dhonsing Hanse. To tangte pu alangli men lake Dhonsing Hanse tho. Chinilo ma kadokave sar dilo ma. Adun thudam na. To pu ke. To pado nang dei, pado. Oh, kardom de ha de ha. To. Nangli dak arong pen ma mate nat pen ma. Dak arong asor lo. Oi, barim. Oi, barim lo. Oh, ate na. Oh. Imen bang Sayan Teron, Buni Suku bang Prem Chopra lo. Pu alangli men Sayan Teron, lapen Prem Chopra. To tangte, adun thudam thulo na. To kardom de ha de ha. To nangli ke alohi pen ma mate na rong asor. Oh, alohi pen dak Kathar rong asor. Oh, kurkura. Imen ke Bonglong Ingti. Pu alangli men ke Bonglong Ingti tho. Bonglong Ingti. Bonglong Ingti. Adun thudam thulo na. Kardom de ha de ha. Oh, kardom. Kardom. To, nangli ke na rong pen ma dak rong ma, ne na rong pen ma, na alohi ma. Ne dak rong asor. Oh, to te dak rong asor nangli men nangli kur pu. Chethan tha yo. Pu alangli men Kensing Tisso tho. To kardom de ha de ha. To nangli men nangli kur pader alo. Nangli men nangli kur chan. Chethan o. Henry Arbo. Henry Arbo tho. Henry Arbo. To kardom de ha. To nangli men nangli kur pu chethan sara yo. Jubin Teron tho. Kardom de ha. To pu yo. Pader nanglo. Pu nangli men nangli kur chethan thep thep. Neli men ke baju ta chini hur lo ke. Matha lo. Rat phan jo. Amen abang ke Kanglek Phangcho pu, ako amen ta. Pu alangli men ke Kanglek Phangcho tho. Kadokave sami chini hur tha. Kardom de ha. To tangte nangli ke. Dak arong akleng sarpo lo ma mate dak arong pen ma. Mate nangli arong pen ma. Bidya Sing Tisso lo dak arong akleng sarpo lo. Lapu ke dak arong akleng sarpo lo. Amen labang ke Bidya Sing Tisso. Inglek lor pu lahai lo na neke. Adun thudam thulo na, kardom de ho to. Nangli men nangli kur pader nanglo chethan thep thep tha pu yo. Rakesh Tisso. Pu alangli men Rakesh Tisso tho. To, kardom. To, nang men akur pu, chepachini thep thep rat phan. Neli men ke Thare Ejang Recho Tisso. Tangte pu ke Thare Ejang Recho Tisso tho. Adun thudam thulo nang, kardom de ho. To nang men akur pu rat phan chethan ik de non. Babu Teron, asong le. Babu Teron tho. Dak rong ma, mate na rong ma, inglong ma, thoi ma, town ma, angsong ma, ru ma. To, kardom ho. To, nang men chethan he pu rat atum aphan jo. Neli men Imelda Tissopi. Ko alangli men Birdan Tissopi tho. Dak rong korjang lo, pade lo. To. Namen pu rat aphan chethan tha yo. Neli men ke Birdan. Ko alangli men ke Mirjalin Teronpi tho. Dak rong korjang lo. To, kardom ko. Pu chethan yo. Chethan lo, chethan lo. Chethan lo. Ton er er lo. Oh, chalo, to, to, chalo. To, pu alangli men Tina Tissopi dak rong korjang lo. To, namen nangkur chethan lo. Hai, nek lo. Aso, a-flag the uphun lo kiri. To. Gita Rongpipi tho, dak rong korjang lo. To, kardom, nangli ya, luhi pen ma mate, na rong korjang ma. Horhak pen ma bang, pi horhak pen ni bang. Hili horhak di, na rong pen ni. To, biar rong. Ante, namen nangkur to pu rat aphan chethan tha yo. Ya. Pu alangli men ke Renita Ronghangpi tho, kadom same buji hotha, chini hotha, dar chada. To, kardom de ho de, nangli ke. Na rong pen ma horhak pen ma. Isi lo ma. To tangte pader nai lo, pu nangmen rat aphan chethan tha yo. Pu chethan tha yo, sip chetha. Pu. Pu alangli men Gitanjali Senarpi tho. Tonjali. Tonjali kelep. Oh, kardom. De ho. To, namen nangkur to, luhi pen ma mate na pen ma. Ajirpi hem bang di. Pu ajirpi hem bang tho. To, la amen pachethan sinang. To, namen pu chethan tha yo. Hape ha? Pu alangli men Nason Sepi tho. Puak de chen he. Paklang ning ko. Nason Sepi tho. Adon thudan thulang. Oh, kardom de ho de. To, namen nangkur to. Aluhi ma mate na pen ma. Aluhi pen ma mate na pen ma. Pu alangli ke aluhi pen tho. Amen la ma ke sone chichini de. To, chethan chethan to. Akur eh. Mirjalin Hansepi tho. Pu alangli men. Oh, chingnek ler no jo. Oh, jo serak bo chingnek ler. Pader lo chupo. Oh, kada bo pader lo to namen lo chethan to. Ya. To namen chethan tha yo. Oh, chethan serak jo. Jo, chethan serak jo. Chethan serak ki mo chethan. Chethan lo. Ison nangmen eh. Lotus. Lotus bha. Oh, chethan ho, koson bha. Lotus akur eh. Pu alangli men Lotus Hansepi. To tangte puta, amen kur pader nai lo. To men chethan tha yo. Pu alangli men ta, Moromi Tissopi dak rong korjang lo. To, chethan to. Ya. Koson lo. Arjun de rat tunda bang. Asi ke pin to. Pia. Son ba. To. Pu alangli men Rumir Teronpi tho dak rong korjang lo. To, kardom de ho. Aluhi sarpo, aluhi sarpi. To. To nangli men nangli kur horhak pen ma mate aluhi pen ma. Na rong pen ni. Oh, Hanse rong pen to tangte nangli men chethan ik tha pu rat aphan jo. Kopi ha? Oh, tangte pu men eh. Dismina Hansepi tho. To nangli men nangli kur chethan pader nang lo. To. Rosmi Rongpharpi tho, pu alangli men. Hanse Rongpi horhak ni chitini det pi horhak pano bang eh. Ingjir lo pen. To, pu nang lo yo, to, pader nang lo, to. Pu alangli men eh. Monjila Teronpi tho, to, nangli men eh. Pudumi Teronpi tho. To tangte, available judlap lo bo. Kecho na lo, choba mai. Oh, tangte pini cameraman achirap tu lamang ke amen. To. It's me, Karli Guru. Pu alangli men Karli Guru. Amin da, amek do, aphi da, aphi da, amek do, chosma.